Ҫитес уйӑхра Чӑваш Енре ҫӗршывӑн ытти тӑрӑхӗнчи пекех суйлав иртет. Ун чухне вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ертӳҫисене тата депутатсене суйлӗҫ. Хуласенче 14, ял тӑрӑхӗсенче 68 депутат палӑртмалла. Суйлав али витӗр тухма кӑмӑл тунисем 352 ҫын. Вӗсенчен 93-шӗ нимӗнле партипе те ҫыхӑнман. Сасӑлава хӑй тӗллӗн хутшӑнакансем. Суйлав вӑхӑтӗнче халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме Росгварди тата синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекен министерствӑн йӗрке хуралҫисем явӑҫтарӗҫ. Вӗсем авӑнӑн 7-мӗшӗнче суйлав лаптӑкӗсене тӗрӗслесе тухӗҫ. Пуш уйӑхӗнче Чӑваш Енре тӗрӗс-тӗкел иртнӗ суйлав тӗслӗхӗпе ку сасӑлав та аванах пулмалла, пӗлтерчӗ хатӗрленӳ еплерех пынине тӗпчеме килнӗ Раҫҫейӗн тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗ Александр Кинев.